Esperanto por comenzantoj. Saluton. Bonan matenon. Bonan matenon. Bonan matenon. Bonan matenon. Bonan matenon. Nun vi. Bonan matenon. Bonan matenon. Bonan tagon. Bonan tagon. Bonan tagon. Bonan tagon. Bonan tagon. Bonan tagon. Nun vi. Bonan tagon. Bonan tagon. Bonan vesperon. Bonan vesperon. Bonan vesperon. Bonan vesperon. Bonan vesperon. Nun vi. Bonan vesperon. Bonan vesperon. Saluton. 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 Nun vi. Saluton. Saluton. Dicis revido. Dicis revido. Dicis revido. Dicis revido. Dicis revido. Nun vi. Dicis revido. Dicis revido. Bonan nocton. Bonan nocton. Bonan nocton. Bonan nocton. Bonan nocton. Nun vi. Bonan nocton. Bonan nocton. Viso. Bonan matenon. Bonan tagon. Bonan vesperon. Bonan matenon. Bonan nocton. Bonan vesperon. Bonan tagon. Dicis revido. A, bo, co, cho, do, e, fo, go, jo, ho, ho, i, jo, jo, ko, lo, mo, no, o, po, ro, so, sho, to, u, wo, vo, zo. Long strato 3. Lo, o, no, go, so, to, ro, a, to, o, to, ro, i. A, bo, co, cho. Do, e, fo, go.
yo, ho, jo, i. Yo, yo, co, lo. Mo, no, o, po. Ro, so, sho, to. U, wo, vo, zo.